Mai. Den kini Ngatek Mai, den mancari dukun nan paliang santiang di nagari awak ko Ngatek Mai. Yo lah paneh den jikok tetangga den tu je. Ado manggaleh, cukuik isi kadai den, tapi ndak ado urang balanjo dek Tek Mai. Anan tetangga den sabalah tu mah. Den jua ndak ado nan cukuik deh, tapi urang rami taruih nyo. Ndak namuah deh, mode ko den, kok ndak batindak Ngatek Mai, ndak lah namuah mode ko deh. Ah, tu lah nan kek ma alamatnyo Tek Mai. Oh, jalannyo jalan dari siko luruih. Luruih, belok. Ah, lewat masajik saketek. Tu luruih san. Ah, iyolah. Kasih Tek Mai, beko turuik beko. Ndak kayo dah mangaleh beko dah. Mati takang beko kalau mangaleh beko kah. Beko Tek Mai. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Assalamualaikum, Wak. Ondeh kalamnyo lai. Iyo, iyo, batua tampek den turuik siko kek pek badukun tu kek. Ondeh kalam eh. Dikurun utuk den masuak bau nah. Bau kumayan sansai san. Sambil komat kamit mulut bah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasen disembur. Huh, sia. Setan gigit, setan bandel, setan gombal, setan setan, semua yang namanya setan.